Bangladesh o Munshiganj Longjong hangkorni khungsa nogo naitukmung khlaiwi kwtal terrorist group ni khorokthamno romkha RAB. Kokti salni horo damthamni simi Longjong hangkorni New Para kamigo naitukmung khlaiwi a nokni simi domestic tei foreign firearms, bomb swnamnani manwi khwnai tei rang rokbo mankha RAB song. Aboni logeo romjakha Anisur Rahman, Kazi Sahaj Uddin, Mahfuzur Rahman Bijoy mungwi khoroktham terrorist rokno. Bwsai Udir Rahman thwimani ulo nok rogo naikolmung khlaiwi tongmani Anwara Begum. Laithanai 23 June ni horo Dhakani Demrani simi a terrorist bodolni ojama Shamin Mahfuz tei bini bihikno romkha police ni Counter Terrorism and Transnational Crime Unit song. সাম্প্রতিক সময়ে র‍্যাব জানতে পারে গোয়েন্দা শাখা এবং বিভিন্ন সংস্থা, আইন প্রয়োগকারী সংস্থা, আমরা যাদেরকে আটক করেছি তাদের সামগ্রিকভাবে জিজ্ঞাসাবাদে আমরা জানতে পারি যে এই সংগঠনের যে আমির আনিসুর রহমান ওরফে মাহমুদ, তিনি সমতলে অবস্থান করছেন এবং তার সম্পর্কে র‍্যাব সদর দপ্তরের গোয়েন্দা শাখা গোয়েন্দা নজরদারি বৃদ্ধি করে এবং তাকে আইনের আওতায় নিয়ে আসতে বিভিন্ন জায়গায় আমরা অভিযান পরিচালনা করি। তারই ধারাবাহিকতায় মূলত আজকে মধ্যরাতে আনুমানিক 3টার দিকে র‍্যাব সদর দপ্তরের গোয়েন্দা শাখা এবং র‍্যাব 10-এর আভিযানিক দল মুন্সিগঞ্জ এলাকা থেকে এই নতুন জঙ্গি সংগঠন জামাতুল আনসার ফিল হিন্দাল শারকিয়ার আমির আনিসুর রহমান মাহমুদকে তার দুজন সহযোগী সিরাজ এবং বিজয় সহ আমরা আটক করতে সক্ষম হই। মুন্সিগঞ্জে যেই বাসায় আমরা অভিযান পরিচালনা করি, সেই বাসাতে আমরা বিদেশি আগ্নেয়াস্ত্র, গুলি, নগদ অর্থ প্রায় 2 লক্ষ টাকা এবং বিপুল পরিমাণে উগ্রবাদী বিভিন্ন বই, এছাড়াও বোমা তৈরির সরঞ্জামাদি আমরা উদ্ধার করতে সক্ষম হই। Kwtal terrorist motha Jamatul Ansar Fil Hindal Sharqiya bai gwdaljagwi bisi nwi eba bisi tham swkang nok yakarmani Bangladesh ni kwbangma lukurok. 2017 bisio kwtal a terrorist motha teisa samung chengkha hwnwi sakha RAB ni bwkhaktwi. Bureau Report, Kokkhorang.